selle nimi on Heeringas-heeringas-üks-kaks-kolm . nii , ja kuidas see käib ? see käib niimoodi , et mina näitaksin ja teised taga , siis ma hüüan heeringas-heeringas , üks , kaks , kolm , teised peavad jooksma . siis kui ma näen teisi liikumas , siis nad peavad tagasi lõppu minema . siis kui ma hüüan jälle , siis isegi lõpust inimesed võivad joosta . siis kui ta puudutab mind , siis ta on uus heeringas . kas mängime või ? jah . noh , kas me tohime laua tagant välja tulla ? okei , mängime . aga kus kohas me jooksma hakkame siis ? Grete tagant jah ? ja triibu peal . hästi , mina tuleb tunnistada , ma olen seda kodus mänginud . me peame ühe joone taga olema , muidu ei ole aus . no . sest see kõik on võidu peale . heeringas , heeringas , üks , kaks , kolm . kas ma pean tagasi minema ? pane hullu . Nonii . heeringas , heeringas , üks , kaks , kolm . heeringas , heeringas , üks , kaks , kolm . käed .